Ban kuminsá promé pa kon e ta yega na e desishon ku klientenan lo akta robes. E ta bai puru riba e vi e e prosèsverbal di Landsrecherche pa loke ta e momento ku e promé tiro tuma lugá. Nos a trese rapòrtnan aden pa mustra loke Landsrecherche a traha no ta kuadra. Awor e a sigui Landsrecherche su rapòrt. Awor mi ta bai ta hopi sinsero ku bo, Maritza. Ami no sa ki, mi ta sigur ku yun hende di Landsrecherche ta un eksperto den video ku audio. Pa ta hopi, ku hopi rèspèt, mi no sa ki estudio nan a kaba, pero no un estudio universitario, sigur. Awor, nos a trese un rapòrt di un hende eksperto, ta atrobe, mi no ta bai hinka man den kandela, pero un hende ku ta eksperto den riba e ramo esei so e ta hasi. Dus nos un un persona ku ta trata na Landsrecherche i komo un bijbaantje e ta bai wak den video kiko a pasa, un eksperto. Awor ku Landsrecherche no tin hende spesialisá den. No, al menos ku tin un hende. Nos lo nos lo ke skucha esei paso paso tur e hendenan ku ta firma den e dossier ta ku number. Pero ya, pero ku tempu bo ta haña sa, ah, esei ta tal tal, dor ku nos ta bai hopi nan. Pero no ta un eksperto, Maritza. Awoki nos a trese un rapòrt ku ta mustra lo kontrario, pero hues, esei ta su derecho, a sigui e rapòrt di Landsrecherche. Awor nos den apelashon ta bai mustra ku esei no ta korekto. Hues tambe bisa ku klientenan a sali for di e outo ta no ku arma gestrek. No ta asina. Ta asina nos a werk uit completo. Ami tampoco no ta un experto Maritza, pero mi a bai wak frame pa frame. Anto bo ta wak bon kla ku nan no a sali met gestrekte arm ku arma den man. Kua polis ta bai aktua riba kaya ku e sentensia aki? E ta bai hasi difisil. Ami no loke ta polis na momento aki. Paso aktuando Dentro di tur regla i lei, aktuando manera ku bo a wòrdu siñá pa wòrdu aktuá, den e situashon ei ku un o abo na e momento ei ta wak un outo bin riba bo, bo bo ta wak un outo bai riba bo kolega, ta bida òf morto. Awor ki yu hende por bai aktua mas komo polis? Nos e ta inkomprendibel kon hues por a djis djis tuma e e otro rapòrt sin Sin duna splikashon. Sin duna mas splikashon kon bisa ku e ta usa e rapòrt. Awor naturalmente hues hues mag di hasi esei, ta su prerogativo pa hasi esei, pero esei tambe ta ta motibu ku pa nos a ta hopi duidelijk ku nos por a tuma e desishon di biaha ku esaki no ta aseptabel i ku ta apelá di biaha i ku nos ta bai nos ta juist bai bin kuestioná ekspertisio paso e esensia ta e promé tiro ei. Hues a woki den den su sentensia a sali for di e punto di bista ku ta ora ku e outo ta reverse di kual ta haaks riba e opinion ku nos tin ku un otro eksperto ta bisa lo kontrario. Anto pa nos esei ta e esensia di tur e kos pa bo por komprondé ful e e situashon bou di kual tur kos a surgi. Anto p'esei e desishon ta ta fásil pa tuma. Korte no a pidi òf fiskal no a eksihí pa nan a wòrdu ontzet uit nan ambt. Ma si mi no ta erá hues a menshoné, pero na final di dia esei no ta un desishon di dje así. Pero mi ta kere wak, e no ta prudente tampoko pa foral awor ku nos a apelá ku nos sa ku e bataya no a kaba ainda, un otro desishon por sigui ainda ku ku ya ta keda na na e werkgever pa disidí si ta kita nan awor ki kaba si òf no.